Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Koizy ray aman-dreny Ajegny isany. Izy koa ro mpamono afony fitondragna reto na mono afony doro-tanety Madagasikara. Atsika tsy voan-doro-tanety fa mahay mamono afo, mahay mamono motro, mpamono motro ny fitondragna reto. Fa dommage ro tsisy rano. Anao marigny ro mamono motro ny fitondragna ty. Tsy tokony voadoro-tanety Madagasikara. Tsy tokony île rouge Madagasikara. Jusqu'à mitsipiepieny Pitraoaka aby raha igny mamono motro, piri. Tseky tsy tokiky za. Atsika niany ikoragna vaovaon-draha, ikoragna raha misy. Sambako nahita foditra tampotogno ny bodiny Yahya Rajoelina fitondragnan'ny Madagasikara nagnano gilet pare-bala iky ny lehilahy. Rajoelina angata rovitro. Anao manavozy Rajoelina ndraiky nandeha nagnano gilet pare-bala eky piry. Hay, izy ma olo magnano matanjaka, magnano maditry, magnano merign'olo mba mahay mavozo fo. Zao raha mbarako anao Rajoelina. Olo koa tifitry anao, olo tsy mitifitry amin'ny tratra anao na fonao. Olo koa itifitry anao, laharanao bling. Laharanao tsisy gilet pare-bala. Fotony io koa nandoaka laharanao ty nandalo ankabesinao agnatiny ao anao fa boaty. Anareo koa nahita lambany Rajoelina karaha olo nindrana. Anao donko nindrana lambany any marandraigny nandeha tamozoly président. France raha miboaka agnabo lamba ty jusqu'à ambany tellement les gilets pare-bala. Mampalahelo nanakay anao izy Jean-Luc Hervé Rajoelina. Ndraiky nandeha nagnano gilet pare-bala iky Rajoelina elany elany. Oi ma raha mahay mavozo fo tia fahigana. Tsendriky izy igny. La guerre ne tsy nikivaky Rajoelina. Anao fa nandeha nagnano gilet pare-bala. Ko olo tireur d'élite i tsy mitifitry amin'ny cœur anao. Lohanao fo tifirina anao fa poitry président. Mboboko Facebook ao baka io karakory natao Rajoelina magnano gilet pare-bala. Akanjo amizay France jusqu'à ambany. Oh mon Dieu Seigneur. Président nety zalahy. Perte zay koa anao miala io président. Zay perte parce que cinéma hainao loatra. Nandeha tamozoly zala nandeha nagnano gilet pare-bala. Anao karaha misy mpitandro filaminana. Normalement le président za koa ta placenao za tsy mila gilet pare-bala parce que za matoky vahoaka. Anao karaha matoky vahoaka fa anao mambahoaka. Ino andeha anaovako gilet pare-bala za olo mambahoaka. Matokisa valera président. Raha Jojo. Hita mihitsy ny hoe dans quelques heures koa raha Jojo nanjary boky nosatra. Nanjary musclé net poitrine raha Jojo.
anao milambanao igny président anao amin'igny tegna le hoe 6e dan laha matahotsy soavy koa i président tily de nanao ty gilet pare-balle oh babe tegna bokon'ozatra anao président fandray izy magnano zay brano zalahy mbola ketikety ke za antokika anao président apetrako fagnontaniagna aminao tellement zany nahitanao amin'ny chemisenao France be igny mba mitotoko tsara edy foanao agnatin'ny gilet pare-balle igny président mba leva température ny cœuranao agnatin'ny gilet pare-balle chemise amizay tery France akanjo igny nindraminao fa tsy ninao président franchement nindraminao akanjo igny président fa tsy ninao na anao nanjary poupée gonflable parce que anao ny gonfle agnatin'ny chemise salut atsika jiaby président tsika nanjary bokony musclé izy agny 29 mars 78 ans après 47 président anay musclé oh président zay efa nampizavanareo visa A zay efa nampizavanareo visa B bokoa zay mbola nampizavanareo visa C zay zo koa nde mpizavanao iny visa D mbo alefako amin'ny mur anakao sarin'ny président chemise nazy France gilet pare-balle agnatiny ely jerinao président vraiment ely jerinao anao ne somendreo olo miaraka aminao reo anao miefa fa gilet pare-balle maro anao olo koa titify anao rajoela laharanao lohanao fidilin'olo ta anao fa petso poiti zay tsy mila mikendrika ranao fa zay tsy olo ratsy jery karaha anao ary nandeha nagnano gilet pare-balle nandeha mausolée oh mon dieu seigneur za tsy ary nahita président karaha ty izy aminao mivolagna fa mambahoaka or izy magnano gilet pare-balle président anao volaiza magnano cinéma fa olo fa empaka franchement empaka ay raha zay koa ny marigny ndoza avanareo baka France raha io eto ambarako anareo pire modelisinao mbanza ety karakory fisikinanao niala tamin'ny lapa ambara modelisinao président olo magnano gilet pare-balle zegny président ambarako anao mpianariko anao hitanao ry Trump hitanao ry Macron misy moment ro igny misiky gilet pare-balle fa ro tsy hitanao hoe misy gilet pare-balle amindro parce que chemisendreo toujours malalaka raha io agnatiny egnindreo hita mihitsy anao président tsy nandalo tamin'ny armée anao tsy nandalo tamin'ny armée président safia anao pisikindreo n'importe quoi azony vantaranao ndraiky oeraoeranao loso anao pire président zay fa nahita visa A zay fa nampizahanao visa B zay fa nampizahanao visa C zay ka za mpizavagna visa D ki fa basy cinéma mpizahanareo zay he justement baka ny mpagnano ratsy ane toujours tsy managna valeur any egnindreo io ratsy ataondreo baka ro zao manjary misikigny lamba n'importe comment tsy matoky valera fitondragna aty mandady ny trambogno za aminao isan'andro ane rajoelona
za ny placinao midémissioniavanao président, midémissioniavanao fa ho ratsy aminao ne raha ty. Abaka eo hitanao président Rajoelina, ampianariko anao fa za fa niaigny tagnatin'ny raha iaignanao io, za tsy président république, za tsy ministre, fa za niaigny tagnatin'io. Misy malette zay ka indreo hoe malette de protection président. Olo mitondra raha io toujours mariny anao, ça sert à rien anao ndeha hagnano gilet pare-balle. Parce que hitanao malette igny miaraka misy raha magnano pas cliquer la olo bouton am raha igny micouvre anao président, miprotège anao. Za tsy haiko karakory ino mandehanareo mandeha Nations Unies, États-Unis o Dubai, atsika boko mikoragna Dubai fa misy araiky zay baka spécialité nany mivanga diplôme izy boko kapoka moraba latsika izy mikapokapo. Anao mandeha Chine nino? Président zany any eky nitoky. Zahava film en Terence ambarako anao président, on m'appelle Trinita. Karakora ton Terence misiky gilet pare-balle, itsenao feky izy misy gilet pare-balle. Zahava film io président, on m'appelle Trinita. Président, anao ny tokizandro olo mpiaradia aminao kony, anao koa fataondreo Charlot, aboko anao fataondreo Louis de Funès, anao ataondreo Bourville, acteur de bordel ny comique jiaby ataondreo aminao, Père Richard jiaby aminao Rajoelina. Oleka anao ndeha hagnano cinéma visa C, visa B, visa D, Babane aboa 70 ans izy hitanao igny. Boko raha vitan'iziny tsy hainiky vitanao Rajoelina. Ndrenareo jiaby eo ry bomba sy ny forongony mivolagna fa général reo tsy navitavitany Babane fanampera. I colonel i tsy nagniry nangala général, colonel. Karaha raiky nambarako nomaly taminao Jean-Philippe, commandant de la gendarmerie, i tsy nila volagny tamin'ny Ratsiraka, za tsy mila général io. Tsy haiko boka za boka magnambara izy mety mizaha film ambarako anao président zahava Terence misoma izy, on m'appelle Trinita. Aboko gilet pare-balle ny Terence tsy karanao io. Ni nani stop namboatra izy daba bidon, nommé bidon. Igny gilet pare-balle nani. Mbola tsy matindreo fa izy tam film. Fa za mizaha anao président, anao maty bodiaka ani. Anao tsy vitana anao maty bodiaka, boko anao maty tsy mikopinda. Ata bismillah tsy mboazonao. Modélisme no mamono anao. Le modélisme psychique anao mihitsy mamono anao président. Babane aboa. Zay efa mahe. Fa nadosonareo Fianaratsoa izy nampaningenareo Tananarivo. Fa nareo ndray koa mitsikoriky biby andavaka. Tananareo fa izy fa ho avy aminareo ny angato sy ny arona. Za tsy menasy anao Rajoelina, fa za magnambara anao raha marigny. Noho ny fahaizanao fa ignesanao fa misy raha marigny a Madagasikara boka navy anao nandeha nagnano gilet pare-balle. Fatara mbadiky saondra o le disky. Azonao président? Fa regninay raha ataony Mamy Ravatomanga nandeha nangataka aide.
fitaovana mahery vaika ndraiky mercenaire en Poutine Russie. Raha vatomanga nagnano raha zegny fa regnine. Anareo tsy vahoaka andeha angalanareo mercenaire? Non. Oh! Généralinao karaha nivolagna bomba anareo vahoaka tsy matohitry tafika. Na inonareo mandeha mangala mercenaire en Poutine? Ma inonareo mandeha mangala fitaovagna Poutine mamy raha vatomanga? Tsy matoky valera. Fa regninaire jiaby. Maeza megnatra anareo havako aby. Anareo andeha angala mercenaire. Vahoaka tsy mavozo. Vahoaka mila anareo miala io. Point barre. Fa nagnambahoaka ampidiana amin'ny vahoaka. Tanin'ny vahoaka ny ravenareo ampidiana amin'ny vahoaka. Volam-bahoaka ampidiana amin'ny vahoaka. Fa io tsisy raha ndesinareo nareo miala io. Sinon nareo gadomo. Pouf. Afodiny agnaty cercueil. Punaise. Vahoaka telopolo tapitrisa ndeha angalanareo mercenaire baka Russie. Ah, nareo faible. Vavabe fo kaikiny ny bomba igny fa nareo faible. Tegna faible. Hein? Mamra vatomanga ty. Magnanaova gilet pare-bala koa anao mamra vatomanga fa anao ovoneno koa anao io. Ho maty kopinda koa baka anao io. Bismillah tsy ho azonareo. Zegny raha misy zio. Raha roe raha misy zio mbarako anareo vahoaka. Mamra vatomanga nandeha nikotriky nangataka aide armée amin'ny Poutine. Na oui, maty kopinda. Ata bismillah tsy azondreo. Mercenaire agnaran'zegny raha vatomanga tsao tsy hainao. Dikan'izay nareo tsisy raha vitanareo. Korontagna koa ndreo zao milapa ao. Na amin'ny primature, na amin'ny sénat, araiky magnano vavabe nazy igny kapoaka Nestlé igny, i généraly ny formation fa tsy igny baka général nandeha formation fa tsy nandeha de guerre. Boko formation nazy formation pokopoko. Babane aboa fa navy aminareo Tananarivo fa regnine fa nazonay renseignement. Anareo io boka mila agnanjona ataonareo karaha nabaviko igny. Tsy endriky nefa igny ozy aminareo isan'andro. Mila napanginareo Tananarivo baka enareo tsara be fa olo tsy salama. Mihina ody marandraigny matsagna hariva traitement nany. Nadosinareo izy tamin'ny fianaratsio napakandronareo amin'ny bac. Afiadagnana. Anareo koa zalana mono io. Boko izy kaza misy raha mahazo izy. Zay jiaby fa magnambara anareo. Aza misy raha mahazo dadilahinay, babanay, ray aman-drenay fanampera. Fa anareo taperinay amin'ny agnarana hoe fanamperana. Naka fambarako sandra. Aminaka ray aman-dreny koa fa nateraka zany, même izy tsy babako tsy reniko izy ajaiko izy babako. Za tsy andeha agnaratsy manjary izy. Rajoela. Igny materaka anao, 70 ans tsy vitan'izy materaka anao fa anao mbola mety atao hoe zafiny. Mba misy ajery Rajoela. Ray aman-dreny izy igny. Igny tsy kongoroty. Wala tsy pamaraky karaha anao. Ao barbo bandi karaha anareo. Ajary aman-drenin'olo. Izy moa nagnondragna boderosa. Izy moa nagnondragna volamena.
sa izy nandafy tanindrazana karanao ndraiky mamyravatomanga aboary amandreniny point para zay tsisy qu'est-ce qu'il y a tadiaviny aminareo salama izy nalenareo tsy izy tsy folaka wala tsy gila tsy naratra ampidiana amin'ny place nangalanareo izy fa mercenaire afarinareo baka Russe aby reo afara teo baka nareo Wagner naty baka i Wagner tompony agnarana igny ravagna le Wagner zio koa nareo nandeha nagnano demande amin'ny Poutine hoe andifasa mercenaire fa regnine boko fahitane fa nazone renseignement Ravatomanga za nagnambaranareo neny moaly nareo mbola mamany zay fa marigny nareo mangery zay fa marigny nareo koa fa encercler nareo raha tokony ataonareo zao mandeha mikomandy fa cercenareo bois de rose fa ho avy aminareo ny le fahafatesana tsisy bismilahy le hoe maty kopinda olo koa naty kopinda zay volagna io tsy mahazo paradis amin-dragnary io direct afobe blanc vaovao raiky zay vaovao faharoiny etony grave ary eto atsika côté mila mitsangagna maximum côté volaniko zay atsika mila mitsangagna maximum fa vaovao raiky faharoy ety grave fa nazone dossier ambarane nareo vahoaka ino raha misy proof na boaka ny rajoeliny any izy nagnano gilet pare-balle anazy vandevandy igny handeha gnano fitondrany transition rosio io zegny raha lokindreo amin'ny lapa ndraiky amin'ny primature ao azovy olo andeha petraka andreo io ambarako anareo viavy za koa manogno ny viavy zay tokony fahainareo direct azovy Christine Razanamasoa zegny olo mila andeha petraka andreo amin'ny transition io zay côté tsy mila olo fa naloto baka aminareo agny ataony anino zay tsy mila ampidiana aminay côté intelo nitondra nareo tsisy raha nanjary valimana navy anao teo niala ratsony mampianina nefa ikiny nataonareo tsisy raha nanjary nataonareo tamin'ny Madagasikara ampidiana aminay côté fitondrana fa nazone dossier transition mila andeha tondro hagnapetraka Christine Razanamasoa io tsy possible impossible tsy mipetraka io zany raha mato zany koa tenareo ilamigny Madagasikara parce que olo andeha bekonareo aboko andeha bekony la France zay tsy malegna la France zay français de naissance fa zay fa tsy mila olo bekogna eky mipetraka io telo taogno anareo tony bekogna gauche gauche droite droite karaha sovaligny gosti ndro baka Sofia agny regny zay tsy mila nefa mbarane direct ary ataoko rentany rendagnitry transition Razanamasoa tsy mipetraka azafady raha tadiavine ameza zay budget provincial fédéral point bara zay raha ataonareo eky fa zay tsy mijery transition de ataonareo alokinareo io zegny raha faharoy
raha vatomanga nandeha nagnafatra mercenaire fitondragna ty mila hagnano transition amindra fahefagna amy rasoa amin'ny Kristiny razana masoa tsy possible zay matemomby zay nitoniky jeja kelera koa ny alany agnatin'ny sarotra raha tadiavinaiky andeha ndetiky zay koa mbola andeha ataonareo non asa atao vazaha mody miady zay azao managnadoso Kristiny mazamy masoa tamin'ny assemblée azovy nanakagna Kristiny razana masoa tsy nilatsika député azovy nandody Kristiny razana masoa tamin'ny fitondrany Rajoelina anaro ary olo baka eo ma Kristiny razana masoa tariminy orange taranaka ny voangisay acidiny mandariny donc zay tsy mila ndre niny vola andeha ambaranaro io zay tsy mila ary eto mialatsigny zandry lahy datsy aty mpivolagna anaro reo fa miany zay volagna aminaro ialako tsigny tongony ko agnaragna anaro rahalahy Fleury azaka dalenao vahoaka fa transition ny madame Kristiny razana masoa zay azaka dalegna amizay vahoaka rahalahy Fleury anao koa fa ty araka amindreo mandiana fa anao koa fa ty ala zay tsy problème za tsy ampivolagna anao zandrilahy Fleury fa zany ihany nivolagna anao matoa zany ihany nivolagna aminao raha zay misy dikany fa za tsy andoto anao fa raha ambarako anao aza andeha rebirebinao vahoaka malagasy hoe transition zegny hoe rasoa Kristiny razana masoa tsy possible zay fa tsy mila zay côté impaka traître nataonareo zay rango tamin'ny colonisation tamin'ny 47 78 ans après anareo mbola mila magnano zay colonisation moderne non mitsangana jusqu'à faran'izay zanaka côté ke zay raha ambarako anareo vahoaka malagasy orentany rendagnitra zegny raha lokindreo azy olo izony misy volagna zay amin'ny avaratra agny anao koa mandeha bazary tsy mila indirany raha andesinao bakaigny raha lokinao fa anao koa olo cuisinier regninao fofoko ny raha lokiny enao fa azy igny raha lokiny io fa ene pe asona misy ray aman-dreny zay nanagna lazany tamin'ny état de goto Paul Soufo koa olo baka Diego na e Paul Soufo zay hety agnisany nihina lokiny tagnany ray aman-dreny Paul Soufo zay pe asona izy mandoky lambo izy tsy migoty ndray sotro araiky fa izy fo magnambaranao lambo mbola mahiry ao lambo tsy ampisira fa zay ka zanda fosanareo piso agnaty gony orchid jabady andesinareo non zafady zandry Fleury za nivolagnanao hely niany parce que misy raha regniko nivolagninao tsy mamango amin'ny côté donc anjaranao mandiniky frère anao fa olobe aza mijabaka amizegny na anao miaraka aminay na anao miaraka amindreo la porte ouverte fa anao baka za miza anao ndraikindraiky Fleury anao sady tsy agny ny tsy aty d'un coup anao agny d'un coup anao ty d'un coup anao aty d'un coup anao agny lehilahy mitsanga mahitsinga
fa tsy mivilivily wala tsy mivalivaly. Ke rehefa oka malagasy atsika tsy mitsahatra ary tsy voly mitaky fédéral, budget provincial apitraha fa transition-nareo tsy mamango aminay. Zay tsy mila foiky. Anareo ndray koa gnano force mahazatra anareo boka force io ataova basy io nareo mahita izy koa karaha io nareo jiaby mivanga gilet pare-balle. Mety magnano commande gilet pare-balle amin'ny Poutine raha Vatomanga nareo jiaby. Zegny raha misy atsika mivolagna azy io. Donc raha telo korontagna ambony ambany fitondragna mila gnano transition agnapetraka Christine Razanamaso atsika tsy magniky. Korontagna ambony ambany jery Ndiaye Rajoelina ndraiky nandeha nagnano gilet pare-balle. Tsy matoky tegna tsy matoky valera Ndiaye Vatomanga nandeha nangataka mercenaire en Poutine, nangataka aide de combat en Poutine. Raha telo reo tao fanjakagna reo atsika mikoragna azy io. Azaveko aminareo izy, nazaveko tao aminareo teo jiaby. Ke mifoaza nianatsika mankalaza 78 ans nandatsahandray amandreny razambetsika fahignanandro ary baka amin'ny traître ny rimaintso malama reto nakolavitra atsika nampalevitra atsika nampalemy atsika. Tsy niandro io nagnano traître amintsika koty. Ndre izy magnano zay za tsy mivolagna ro jiaby, za tsy mivolagna rimaintso malama jiaby fa ro fitondragna ny maintso malama retoreto traître ro hitanaro io. Aliko andrefa tsy atokisana safindro nataondro lohalohany sikigny gilet pare-balle. Mahazo vola be modélisinao président nampisikigny anao gilet pare-balle chemise France. Un président sambako nahita chemise France. Za ty mba nahe mba nahita pe aso namby ratsiraka ny misy gilet pare-balle fa anao tsara nahita hoe karakory ataon'izy misiky karaha tsisy raha tratra anany ty taezagna anany fa ninao zala fana be ny Madagasikara ao nanjary blindé purée ratsy ny tegna koa iagny ny eritreritry ny tegna iagny ny eritreritry ny boka izy io. Gilet pare-balle anao koa tian'olo vonegna anao président. Anao poitry simple oui, lohanao fo. Puis karakory nataondreo namono Kennedy. Simple. Baka amin'ny étage reo nitivitry ta. Akory poitry. Tintsy akeka ano. Aboa ray aman-dreniny parce que zay fa marigny raha mandalo amin'ny baky ao raha ataonareo izy. Aboko le raha mampagnotany zay aminareo ne ino mandeha gnanaovanareo izy ankety, ino mandeha ampanonganareo izy amin'ny parquet. Izy manamono olo, izy manitifitry, izy manandrobatra, izy tsy nagnolan-jaza sagnatria ny vava ary tsy agnatin'ny jerinazy. Olo be misaigny izy igny. Matoa izy navita nampandry tany antsasaky ny faritry ny Madagasikara. Olo be amijeriny izy igny, ray aman-dreny izy igny. Fa aza andeha ataonareo n'importe quoi ray aman-drenina igny. Anareo nagnano affaire ny cocaïne,
Anareo nagnano affaire-ny bois de rose volamena jiaby. Na ino tsy ampaningegna amin'ny parquet? Na ino tsy sambory? Zegny fagnavakavanareo mibaribary zegny kamo tsy atiavany anareo. Avian'izay efa tsy mila transition nareo. L'essentiel aminay dégage. Anareo miala eo jiaby. Masantoko sy etoanareo jiaby nambelanareo andesa. Zay fa tsy mila. Anareo koa lamba midokany. Anareo le araiky natao hoe déstockage. Miala. Na anareo koa hany amin'ny magasin. Anareo le araiky natao hoe bas prix. Déstockina. Miala. Ministre de Justice. Apetrako aminao fanontaniana tellement anao vola fa anao ministre de Justice. Rahany maire-ny Diego. Anao ministre de Justice. Tsy haiko anao na nianatra lalagna. Tsy haiko anao na nividy diplôme lalagna koa karaha le zara raiky an-Tsimay zabako mikoragna izy. En place misy maire-ny ery. Izy anie tsy hainky ny démissionne. Aminao ministre de Justice. Oui, anao ministre de Justice. Lalagna baka eo mo mi-accepter olo à 4 blancs que de signature nommé PDS. Mbambaraza edy raha zegny. A4 papier blanc signé cachet rouge nommé PDS. Tiako azavenao raha zay ministre de Justice. Maire-ny mbora perinasa ary lany voafidy mbahoaka 67% virgule poussière. Zay tsy nagnano propagande. Aboko zay tsy navandy karaha Rajoelina ndraiky ro député tsy popokona ro député-na ro aby reo. Fa maire-ny ampidiana en place mazava. Monsieur le ministre de la Justice. Matetiky zany vola aminareo fitondragna ty. Adosiko agnatiny Tonika Roberto, adosiko agnatiny Rajoelina sy ny forongony. Fa koa taratasy samy baccalauréat, samy mahay taratasy, fa filière tsy mihira. Za tam'izany nianatra journaliste, za nampianarigny lalagna, ary zegny ahaizako lalagna. Fa za tsy mamaky io constitution tsy légal nareo, constitution poubelle io. Nations Unies tsy mahay io. Constitution légale et Nations Unies mbola constitution tamin'ny Ratsiraka Antondra. Fa koa constitution nataonareo Jamindry Ravalomanana sy ny forongondreo, nataonareo tamin'ny 2010 io, ce n'est pas une constitution. Est illégale au niveau international. Fa sitraponareo, izy boko koa mbola namianareo tompo no mifampadonareo. PDS zegny tsisy agnatin'ny constitution. Gouverneur zegny tsisy agnatin'ny constitution. Même tamin'ny Faratsiraka. Donc, monsieur le ministre de la Justice, azafaliny mahazo pesosy ndraiky 4-4. Fa tsisy olo agnabony lalagna. Appliquer lalagna. Avy tsora maire-ny. Ambila izy iasa. Tsy haiko masonao mibiagna, monsieur ministre de la Justice. Raha mbo nagnapitranareo PDS ny Diego io, ino raha niova amin'ny Diego? Mbambaraza edy. Nino? Député nefa lany vandy.
gouverneur nebaka izy igny Lamboridi sovaliny Gosti ino raha niova amin'ny aty ko maiziky io une laiky jirama tiako nino Diego naiziky zay zo mira ro havane mipetraka agnaty ala regny azafady tsy magnambanina ro avako ala borosy za fa zay amy vila Diego aty zay fa karana ro agny raha tsy ragnany aminareo zay tsy mipetraka amy varavaragna tariky aboko zay tsy mipetraka amy tragno misy fagnombagna agnarany fo zay mipetraka amy tragno vato agnarany fo zay mipetraka amy tragno tôly fa zay mipetraka amy maiziky karaha nareo havagna laborosy zay fa miragna aminareo koa tsofotro andra zay fa maiziky zay fa miragna aminareo mantsaka rano amy vovo mandeha mitsakaraka rano zay efa miragna aminareo bonheur zay tsy zay Diego eto magnatiny maison de retraite sa zay amy tragno hospice 6 heures 7 heures olo jiaby fa misitriky agnaty tragno parce que mavozo motro tsy mirihitry rano tsy mandeha député amizay magnino mitoraka blon asa iny koa vandinanjao magnaraka izy andeha volagna io fa jirama vita asan'iny elaiky bora réglage anao zay zala nianatra tampe floa teo tsika jiaby zay samby nagnano tekniky zama niananao zala nanjary kapoka amy rabalatsika antany mikapokapoko asendro volagna mivolagna dikan'izay agnarany minafiky misoalata anao lo mandeha mikosoaly zama aza magniky akadalendro minafiky technicien fa magnano hay anao lo mécanicien anao koa montra ino ma magnara ino ma navena agnarana anao bora réglage nony fahaizanao fa anao zao déréglé total zandry déréglé totaly nanjary adignanao nanjary foarenety anao hoe za igny ane nianatra tary tampe flo za igny ane nagnano tekniky taria tampe flo niananao nanjary foary déréglé ke za mitodika aminao monsieur le ministre de la justice appliquer la langue abois merane libérer merane za mitodika aminareo manapahefagna abois babane fanampera fa ray amandrinine izy igny navita be tamine ary mbola be raha tadiavane izy fa nareo ndre koa gnano dididoanareo fregnandoanareo gilet pare-balanao raha joela tsy maharona mercenaire nafarinao raha vatomanga tsy avozoane ndao koa mangataka mercenaire na Afghanistan karaha io ro magnano karaha nataondreo ta États-Unis nandravagna World Center ndao fo aza maty Ben Laden alenareo ndraiky zao veraiky ta Comore tato igny Bob Denard regny heko mercenaire mavita mandravagna raha fa koa mercenaire russe nde la guerre andreo ndraiky Ukraine to tsy vitandreo donc raha roe zay fo angatany avahoaka abois merane ara-dalagna fa anao monsieur le ministre de la justice aza mi-appliquer la lagna tsy aminazy ça se fait pas papier blanc en signature anareo mandeha magnano nomination PDS tsy ara-dalagna andeha matsika ty zay boka viandrozy amizay tsy matoky valeur mbo regninao ro jiaby zao nde sikigny gilet par balle mahafinaritra anaka anao président anao taloha beau gosse fa anao zao fa beau droite
anao zao fa beau droite, anao zao fa tsy beau gosse eky, mbô anao fa tsy mambahoaka, anao zao fa nalohan'ny vahoaka. Vahoaka zao fa magnano karaha avion. Non mais avion président karakory ataony avion? Avion tsy magnano marche arrière. Manapahezagny savant jiaby tsy eniky nahita hoe ke avion magnano marche arrière. Demi-tour fo mipody, demi-tour agnarany. Fa hoe marche arrière miemotra mandeha fara, tsary nisy avion magnano marche arrière président. Dikan'izay vahoaka roa karaha zegny, ro tsy magnano marche arrière, ro zao aloha fo, gidrogady ro mandeha aloha fo. Dikan'izay anao miala, andesa ro bataillon gouvernement jiaby ry forongony ro andesa magnaraka anao agny, fa zay tsy mila roa avy amin'ny transition io. Zay jeune ne malio io, maro zay jeune côté mahalio fitondragna io, fa zay fa tsy mila anareo dinosaure. Anareo dinosaure mahameny firenena, setoan'ny firenena. Anareo zala katramoinareo firenena, vonenareo vahoaka, botobotoinareo ambaninareo vahoaka, tandrasana lafinareo. Ke zay mbola misy confiance aminareo ndraiky dinosaure nareo andeha ampanaovinareo transition? Non, dégage, carte rouge jiaby anareo. Itodika amin'gay azao fi agnaranazy io e, ndray za koa baka tsy mahay manogny agnaranany, tsy haiko toniky ata Schweppes, tonika Roberto. Raha koa tsy hainao frère anao ka aza mivolagna. Hainao madikany mot koa nasiagna S à la fin sa tsy hainao ino dikany le S à la fin? Sa tsy hainao dikany hoe ino atao hoe pluriel et singulier? Tsy le singulier karaha nareo mandravagna fanagnam-bahoaka, singulier. Am grammaire misy raha roe fo, na izy pluriel na izy singulier. Hainao grammaire? Tsy grammaire dady, tsao koa ndeha ataonao grammaire dady. Grammaire français, pluriel singulier, point basta. Pluriel toujours finir par S. Monsieur Tunica Roberto. Zegny avieny irô nagnano hoe Émirats Arabes Unis. Émirats S à la fin, Arabe S à la fin, Unis S à la fin. Tsy décoration dikan'izay. Mianara mangata cours de grammaire aminaka anao Tunica Roberto, fa miako anao cours de grammaire gratuit. Ataotsika cours du soir, tsy accéléré, milamina. Ndre mamaky soratra hoe Émirats Arabes Unis tsy hitany masonao fa misy S. Anao amizay mandeha mivolagna hoe fa Dubai misy pétrole. Oh, Tuniki, ao Tunika, ata Schweppes, ao Toniky. Mianara géographie. Izy volagniny raha ngoko no moaligny Belgique. Misy raha zao ka igna hoe Google. Tsy Google, Google io baka amindreo européen gogo. Fa raiky ty Google. Samy hafa Google ndraiky Google. Google zay foire. Asanao io nandeha nampiasa Google nao, mahafoarenao Tonique Roberto, ao Schweppes Roberto. Ville artificielle
Dubai. Zegny aviananareo mangalatra volamena jiaby alefa nareo Dubai. Mamirapiratra amizay Dubai. Zegny aviananareo mangalatra bois de rose jiaby alefa nareo Dubai. Meuble andreo jiaby agnatin'ny bâtiment andreo bois de rose. Fa Dubai tsy tanàna fa raha namboarigny. Ça n'existe pas. Ary tsary n'existe tagnatin'ny géographie depuis Napoléon nanjaka tanàna kaigna hoe Dubai koa tsy tafara taty ro nagnamboatra. Fa tsy niana anao andeha kapoka latsaka moraba amba hoe fa Dubai misy pétrole. Mon Dieu Seigneur. Dikan'izay anao mavandy. Zava Koweït, misy pétrole Koweït. Inona ve niadindreo tamin'ny 78? Guerre Malouine. Enao tseniko zegny Toniky Roberto? Za mampianatra anao histoire. Inona ve ny guerre Malouine ta Koweït? Ndraiky naveny irany Bella Tanora hoe libérer le Koweït. Alpha Blondy azafady, Alpha Blondy, libérer Koweït. Parce que ro misy pétrole. Kanefa ny zava Koweït. I tsy mamirapiratra. Tanàna hely Malouine. Tanàna hely Koweït. Igny tany misy pétrole. Nefa ro tsy mirehareha, ro tsy oeraoera, ro calme. Naveny guerre 78. Guerre de pétrole. Ta Malouine. Roberto. Tonika. Avy mianatra histoire et géographie aminaka frère fampianarako anao. Fa aza badoenareo vahoaka malagasy. Aza ribiribenareo vahoaka malagasy. Ndreky base toliaranareo io. Volan'olo nohaninareo ifa 85 millions de dollars américains. 5 millions nalainy Mamy Ravatomanga, 80 millions nalainy Rajoela sy ny forongony. Ifa volan'olo fa tsy malagasy andegny efa io. Tsy baka volan'olo nandeha nohaninareo 80 millions de dollars américains andeha motehanareo tanànan'ny Madagasikara azafady. Aza toa karaha zegny. Lakoron'ny babanareo tokotanin'ny dadinareo à la fosse fa tsy tanànam-bahoaka. Mitohy koragno. Zahay boka andeha maly fagneva tsakotsako meky. Sary bakolindreo amin'ny lapa ao boka igny. Aminay Majoenga agny ndraiky aminay Diego avaratra agny. Olo koa nataondreo hoe mpitondra volagna boka asan'ny viavy ty. Olo koa mpitondra volagna zay agnaran'izay aminay agny madamo. Mnafiky misoalata. Que anao madame ministre de la culture anao mnafiky. Maradona. Mivoleza anao ndraiky minafikinao. Oh, mpitondra volagna ny gouvernement. Zay mamila gouvernement mitondra vola. Folotry tapitogno fa nahampy zay volagna nandesindreo tsisy rapari. Aminay Majoenga agny baka tsaroko taloha. Ko magnangy magnano paigny vy amin'ny charbon re. Enjagongno baka fagneva igny. Ambarany manafiny Majoenga. Oh, maramaranao mala olo mitreboko masona anakay. Tampoko za anao amizay ny Madame Maradona. Anao mizaha izy amin'ny sary. Ao anao mizaha izy amin'ny vidéo. Mampalelo naka anao ranabavy. Mba jaiko hely anao eto. Valeur anao tanà.
valeur anao tana fa anao ka zany ndeha mampirina magnano lève za azala anao zany ndeha magniry fagneviny rimetso malama fagnevany rimetso malama ane ro teraka fa metso malama fa ninao crépi nandeha natao pengvy mampalahelo nanakay anao bokoa sendro mpitondra vola minafiky dikan'zegny tampoko za anao marino soranany naka feno volo fotsy fa maro magniry bokoa maro olo misafosafo izy ty ary maro olo magniry tena fisafo izy ty tampoko mbola naturel tsy eniky nisy peinture nandalo teto la pomade tampoko za anao amizay soranany tsy haiko zigny laposière ny lalagna diogo donc tamy soranany tsy haiko laposière magnatsimo mandeha toliara produit jiaby tamy beauté tao grave ty ho tsara ty ambilafo za mafeky zay nambarako anareo teo ambilafo za beau gosse fa za koa nivadiky beau droite za halan'olo za tsy hivadiky beau droite madame Maradona za gnambaranao volagna reky iala mivoleza minafiky mpitondra volagna ny gouvernement minafiky dika mpitondra volagna zigny anao ny volagna madame Maradona maro olo manakatsakagna fampandrosoagna fananganagna fotodrafitrasany présidentielle piafa sofinao fa anao niany loako sofino tsy ragnana nanangagna loziny maro raha tsiraka nanangagna loziny maro tsy nandafy tanindrazana wala tsy nandrava tany mba hoaka mba fanitany masonao tamy fotoagn'androny karakory nagnamboarandro ampefoloa io mba fanitany masonao tamy fotoagn'androny karakory nagnamboarandro 67 io Maradona ministre ny culture mba fanzavanao hoe karakory place nambohitsaigny ry université ry matoa zo nataony ratsiraka taigny mba tsy hititigna tananan'olo mba tsy androbatagna tananan'olo nataony tamy tany mpanjakagna tagnaby tary fa tsy niana anao nde volagna aminay manakagna ino projet présidentiel nino projet nataony président anao nino mba mbaraza tognona nino projet tsao tamby folo taogno teo nareo madame Maradona ke hoe nanjary nitsangana mba mbaraza projet namony loziny zay nataony rajoelina projet nanapotiky loziny zay raha nataony rajoelina projet nandroboka fianaragna zay raha nataony rajoelina projet nandroboka social-mbahoaka fiarahamoniny ny vahoaka malagasy zegny raha nataony rajoelina fa tsy niana anao de volagna aminay madame ministre de la culture hoeka fampandrosoagna nino tsao tamby folo taogno tsisy raha raiky nandroso tsao tamby folo taogno tsisy raha raiky nandroso ta Madagasikara coulé nanjary bataillon naval de coulé tsisy tany l'usine agnisan'ny natanjaka karaha province ny Diogo nandeha l'usine jiaby Poitrine nisy raha natsangagna anareo amin'ny Diogo mba mbaraza ino mbaraza na savana diana ino raha natsangagna anareo amin'ny Diogo province ny diana tsisy antany nisy l'usine natanjaka maro nandilitra ta Majunga ino raha nitsangagna Majunga madame Maradona ministre de la culture minafiky mpitondra vola tsy niana anao ndeha kadala zay ampivolaindreo anao mpikapokapoindreo de anao mikapokapo
zay eta Ambaribe zay eta Ambaribe navelo tegna zay nisy l'usine sirama zay nisy pêcherie nandeha jiaby potri zio amizay tany zarizarena rosa amy gouvernement anao boka mivola aminay hoe fa manakagna asa projet présidentiel président anao tsy nagnano raha fa nandafo ambarako anao zay madame Maradona ministre de la culture parce que anao donto tsy mety maregny volagna ambaranao normal parce que anao gogo voky mipesosy amiagna taratasy andana Maradona ty vakio de alena sara anao losy magnampeintre ty ma ribbon grand pavois isaka tao mipindarigny projet mandroboka zegny ataon'ny président nareo sy ny fitondranareo madame Maradona fa nareo tsy magnano projet pour le peuple malgache. Je suis désolé asa ribribenareo zay tsy bady karaha nareo boko zay tsy atsoritigna amy lamboridy karaha nareo firy hôtel 5 étoiles misy à Madagascar firy nisy fandrosoagna ameko ohatra foanao aminay Ambaribe firy 5 étoiles aminay Ambaribe ry nisy fandrosoagna ry aboko tsy zanaka anay topitany miasa agnatiny fa zanaka ny Romaintso Malama anao boko nde volagna aminay hoe projet présidentiel na lafinareo nosy jiaby nosy sakatia tsy amianay nosy mitio ampodiny amy vahoaka tsisy base toliara mandeha zegny eto zay jeune zanaka sakalava zanaka vahoaka ary zanaka malagasy koa mbo mitsangana eto atsika mizaha base toliara nareo andeha zay ba dadilanay babanay ray aman-dreninay aboa fanampera koaty zay nareo taperinay simple mampiditry volanay base toliara 5 millions de dollars 5 milliards amy kitapobola mpanjakagna madame Maradona masonao be mibiagna karaha tarondro anao magnano interview zava tsara be za mivolagna aminao zegny za zoky be mivolagna aminao firy milliards toasana ampidirinareo tagnatin'ny 30 taogno babeny malagasy telopolo tapitrisa mandrapaviandreo andegna efatrosa io mba firy amindreo toasa mandeha 10 milliards de dollars io mba firy raha nefa nareo nandroso Madagascar niananao andivolagna aminay question 5 milliards de andidika ampikitapombola mbatsakagny toasa jiaby nalenareo tamin'ny banque mondiale tamin'ny FMI nandeha io aza ribribegna madame minafikinao ataovy amindreo miaraka aminao fa aza atao aminay vahoaka malagasy tsisy base toliara mandeha zegny eto volan'olo ampidiana 80 millions de dollars nalenareo amindreo ampidiana 5 millions de dollars nalen'ngiay raha vatomanga amindreo ampidiana fa tsy zay nde babinareo trosa isan'andra eto anareo koa ty andafy tany alafosa tany babanareo ndraiky reninareo wala ny dadilahinareo fasagna alafosa fa tsy tany mbahoaka tsy tany pirenena andeha lafinareo gauche à droite aty za nefa nivolagna za zanaka Ambaribe eto za mizaha manangana raha aminay eo mbaka nareo hitanareo izy nganareo io mandraky zay koa avy io arongagna anay jiaby ampodiny amy vahoaka ny tany tsisy raha tsy alafilafinareo amy fotiny anareo tsisy vola amy fotiny Madagasikara ny dobonareo trosa 10 milliards de dollars volan'ny Madagascar volan'ny banque mondiale amitsika nandeha ia vola jiaby io nino raha nefa nareo mba mbaraza hebaka ino école manara-penitra tragno vatomijora nde izy ao tsisy mpianatra mianatra ndray raiky agnatiny nandeha nagnano ary
Ankara Rabissouni Tamorindava tary nanangana ino maison de la culture andra mafana be migengengdragnary igny vangoendragnary ndraiky razagna kibe maison de la culture igny rehefa mitany zegny fahaizanareo zegny lalagna ambilobe Diego ambanja Diego tsy ampy 4 kilomètre madame de la culture afa togno firy anareo volagna magnano zo tsy vitanareo ndraiky point ravagna azafady aminao madamo nafikinao ka andesigna amin'ny vahoaka malagasy anao koa mpitondra tena andesa amindreo tompo volagna hoe za fa tsy mahavita mivola fa za vo mbolagna izy occupé volagna ary anao tsy maintsy volagno isaka anao magnano nafikinao jusque anao avy jery fa anao gogo loatra ndraiky fagnevatsakotsako io tamboko masinazy voaline aty hitanao mihitsy izy olo tsy stable magnano interview maso amizay mipitrapitra tsy hainao izy tarondro tsy hainao izy voay tsy hainao izy rabosy tsy hainao izy tigre masinazy zo mambaranao mipetraka amy sezy cuir fony mahera firy tany malagasy ravenareo ndre lalabe Madagasikara to tsy vitanareo magnano entretien ary andeha hagnano lalabe migodana lalabe mikotragna donc misy fa tsy migodana mba efa nidininareo ny eritreretiny kabesonareo ohatriny magnano entretien autoroute za magnambaranareo baka ohatriny magnano entretien autoroute hitanareo autoroute en Europe io tsy ny fanjakagna privé autoroute ni Europe ameko exemple anao madame autoroute la France privé société asako parmi actionnaire agnatin'io ahezako mivola aminao hoe tsy parta telo tsy parta efatra magnano entretien autoroute fa tsy niany lalabe national jiaby tsy voamboatranareo lingilingy anareo nandeha namony tanimbarin'olo nandeha nandroboka tsabon'olo tanànan'olo ndraiky autoroute montraka anareo io autoroute 4 voies autoroute tsy 4 voies raha zegny ambarany anareo isan'andra 4 voies atao hoe voie express na voie rapide amin'ny fotoagna zao za mampianatra anao ambara en tant que anao mpitondra teny ambara ministre ny travaux publics nao en France atsika mivolagna zao ahaizanao fa za miasa amin'ny BTP miezaka fanjakagna lalagna jiaby national en France havadiko ho voie rapide na voie express mba hialagna amile vidiny lafo amin'ny autoroute tsao tsy hainao zegny madame Maradona ampianara amizegny ministre ny travaux publics nao za miasa agnatin'ny société actionnaire ny autoroute io éclairage amindreo péage hitanareo regny société nay zay magnano éclairage public magnapetraka caméra io agnatin'ny équipe andesiko en tant que za cadre 12 manafa andesiko misy ny atao hoe terrassement le mpangady ndraiky mparabe ary misy le mpagnapetaka foro tsy haiko na hainao dika foro zay na tsy hainao c'est pas la peine boka zagnazava zegny aminao misy ny atao hoe tireur de câble avy amizay branchement installation essay pianariko anao madame za tsy karaha ribora réglage miwatawata reny nefa tsisy rapare tanàna maiziky parce que izy midéréglé ke anao madame Maradona miala amina fikinao io mpitondra teny io
anao karaha mba mipendapenda raha. Anao zao belle gauche teteky, anao mbo belle droite tandrema. Fa tsy olana dériberibenareo projet présidentiel depuis 2009 nareo projet présidentiel jusqu'à niany antsika 2024 mare koa kiama nindra nitsanga loziny jiaby ny vonenareo vahoaka tsy mboanareo mivarotra anareo zao megnatra fotony Macron hoavy lalabe diovigny leran'ny Macron rosy mipody anareo mamefitra anareo niany magnadio lalagna magnadio tanàna wow Macron hoavy atsika les meilleurs capitales madio eran-tany. Non, on est encore dans la queue du cul. On est dernier dans la queue du cul. Nous tsy fahaizanareo. Anareo tsy mety misy jery raha ataonareo tsy aminany. Olo tsy mijery base toliara io. Raha mahasoa vahoaka ataova. Agnontaniako anao zao io, anao mpitondra teny Madame Maradona. Ino raha niova depuis Ambatovy nipetraka? Mba mbarazay. Ino raha niova nandesiny Ambatovy? Boko misy araiky faharoe boka zigny Tamatavy eo adigno agnaranany. Mba ira niova nandesiny regny reto Canadien reto boka tompiny araiky Tamatavy eo. Ina niova? Tsisy. Fa eto anao andeha kadala zay hoe oh mampitry anareo tegna verijery foagna antsirebiky ny midiko koa fa marigny vola. Pesos io tsy digniny tapo. Ino kabesonareo pesos. Koa rô fa naregny pesos ro karaha ako misy sokoitry igny ao ako nazony tsingongoto tsy tafipetraka place araiky ny kakakaka eraka tanàna. Lambodio za aminareo tsy tia raha manjary. Aboa babane zay firambarany anareo. Projet-nay babane aboanareo. Projet-nareo tsy mamango amin'ny vahoaka. Avy koa le zala-pinono atoliaragny regny araiky imparfait araiky Bokassa. Bokassa io ratsy tan'Afrika io mihina olo. Président Bokassa tan'Afrika io mihina olo. Ke za nahita agnarany aty atoliaragny Bokassa. Volaniko ty la famille Gapa. Ao la famille Godzilla mihina olo. Oh, ino namboarinareo tatoliara toy? Ino zaka mba natsanganareo tatoliara teto? Anao donc gila frère. Anao sady gila ny moa ny maregniny. Tellement nareo misolelaka. Araiky moa imparfait, araiky Bokassa. Eh ben. Mikapokapoko amizay. Raha ambarako anao Bokassa, isak'olo mahery amin'ny taniny. Matoa Madagasikara io natao tsota province, isak'olo mahery amin'ny taniny. Ary zay mahavy zay jeune tonga sainy hoe apitra fédéral. Apitra budget provincial. Io boka tsika miza izy. Azoviny tavela, azoviny mandeha. Fa zay ka za ribribegna Bokassa e imparfait. Oh, mahazo firy piasa miditra amin'ny Bastoliara o Bokassa igny 20 Ndre camion miasa oato tsy ampy 20 ke anao nde pitriky piasa iasa ao 20. Magnadrabadraba olo. O tsy sasa mandeha mitangana camion machine point barre robot fa zay kasaka dalenao Bokassa ndraiky imparfait.
amba valorivo hiditry asa kelera koa. Io miragna raha nataony Ambatovy aty moko agnarany araiky Tamatavy eo igny. Nampialamboitry olo Tamatavy tamizigny. Miragna raha ataony Ambatovy io. Raha jiaby mandalo agnatin'ny peuple. Tateriny camion mandeha ry papa papi pop peuple izy agny. Tsy hainao aby ino raha agnatiny. Niananareo magnambara zay valo arivo, tiako valo arivo, tiako 4 arivo piasa ho alaigna amin'ny base toliara. Non. Bokassa io mihina olo agnaran'izo taloha tany Afrique tagny. C'est un président mais c'est un mihina olo. Carnivore, tsy hainao. Za koa aminao agnaranao soloa fa grave. Araiky boka imparfait. Anareo zala tsy megnatra rango anareo teraka fa mavandy ziska anareo fa babakoto mbola mavandy. Non. Tsy tamby 10 taogna anareo mavandy. Que de mavandy. Mavandy. Projet présidentiel. Olo minafiky. Zay mamila l'hôtel. Ndre l'hôtel amin'ny Nosy be io tsy jiriny. Tsara nampiasa loha zay. Ndre tourisme. Avy amin'ny Nosy be ro tsy mijery l'hôtel 5 étoiles. Contraire ro mandeha mihina amin'ny Sitalale, mandeha mihina amin'ny azovy Oasis baka fa tsisy. Mandeha Mkazamofo, arriva ro amin'ny parkage mihina toloko, mihina pakopako, fa ro mijery 5 étoiles. Ro baka amin'ny tamy misy ro ty ro fa niagny tsara. Ino majirendro 5 étoiles avy amin'ny agny. Aza lafo tanindrazana. Tanindrazana tsy fa lafo. Zay tsy misary 5 étoiles. Fa zay misary vary. Zay misary velotegna. Zay misary pesosy. Zay iasa. Atsangana l'usine. Anareo ko tsisy l'usine atsangana anareo ndray reky. Namono l'usine, zay ndraiky spécialité nareo. Nandravagna l'usine, zay spécialité nareo. Mandravagna, zay spécialité nareo. Mandrobaka, zay spécialité nareo. Lambodia agnarany. Tsy te raha manjary. Ben oui. Anareo ndeha nangana 5 étoiles. Tanao tsy fisy anjerindreo najato. Ro ndeha nangana 5 étoiles, or ke biby jiaby ndraiky andeha lafindreo ivelany. Or président tary tamin'ny andron'ny 1900 kalalotry izy mivolagna hoe andeha gnafatra éléphant. Hay. Ndre amin'ny antanananao na ondragna anareo mandeha ivelany, anareo ndeha nangana 5 étoiles. Andiza ino ma ro olo? Magnan'olo draba. Vraiment magnan'olo draba. Nin'olo biby zegny karakaregna misy association spéciale mikara zava baka. Kenya, Nairobi. Zava parking Kenya. Zava parking Ouganda. Madagasky. Anao mandeha Nairobi safari zay anao mahita bien organisé amiagna hanigny biby rô kolokoloigna. Non. Nareo andeha ondragna nareo andafy alafonareo fitiavanareo pesosy. Anareo bako vola aminay hoe andeha nanga hôtel 5 étoiles dadilainareo mais zay étoile karaha raha agnabony lohanareo fa tsy zay vahoaka. Asa fandesana zay atsangana raha iasan'ny vahoaka, mampiditry vola amin'ny vahoaka fa tsy l'hôtel. Zay ty mahay mandoky. Aboko zay mandoky masiro plus que l'hôtel fa zay tsy mandoky karaha nataonao nandeha namezany nina député-ny Majunga raha nampivalagna anao président. Anao zao mariny baka nagnano le gilet amin'ny tratranao baka anao tsy voatify ndraiky taizana. Anao tokony magnano gilet de fesse koa président. Baka anao tsy ho azony areti-kibo.
tsy mivalana. Magnabatibaty olo 5 milliards zay mamusary zay. Anareo ny amusary pesosy zay vahoaka raha ambarako anao madame Nafiky mpitondra teny, zay vahoaka amusary asa karaha manempanga na ino anareo mikarama million fa magnino zay vahoaka tsy ampikaramegna million. Dans ce cas-là mikarama mira aminay vahoaka anareo 550 000 karama anareo 750 000 karama anay samy eo tsika fa anareo mikarama million mbola vahoaka magnefa karama anareo. Entretien automobile zay nameny vahoaka anareo ifeny vahoaka aminareo mbola vahoaka koprety nareo magnefa gasoil nareo. Aboko nareo niany hoe projet ay ata projecteur. Mivoleza mavandy Toniky Roberto boka io magnofy izy izy mandrialy ndray izy mandry matragna izy magnofy iny koa vandy andeha ataoko amin'ny vahoaka ny toliara. Za fa nagnambaranareo jiaby any ro préfet jiaby hitanareo gouverneur boko ry azo viretso PDS miforongo ndraiky ane misolelaka sady minono ko telefone ro double puce. Ko telefone naro double puce. Maro amindreo io magnano toetry ny aomby. Izy boko mandeha derrière any koa zay sady ambava ambadika ry ratsy toetra ratsy raha mahazatra magnova ialako tsigny za iala tsigny kelera koa za miala tsigny ro mazovy ke za iala tsigny jaly ataondreo mivahoaka io ke za iala tsigny jamais de la vie. Babane abois fédéral apitra budget provincial apitra anareo amizay miala io zay mahay olo apetraka ane io fa tsy anareo ntegna apetraka olo andi komandinareo io. Amaragnako izy misy raha mipublieko tao Facebook nakatagny misy zandry zay za tsy haiko tsy amaly anao zandry fa anao ndraiky valiko azo magnaranany za tsy mahay izy américain za tsy mahay izy chinois za tsy mahay izy japonais chinois ao japonais agnaranany tonga sansan sintragna na agnaragna anao zandry nataonao hoe tonga 5 tonga 5 fa tsy nandeha nataonao tonga sansan raha volagninao tsisy taviny boko tsisy tsirony afanao tompy ny rahiny ny volagny izy edy mahay izy parce que nao ny rahiny fipetraka amin'ny masonao anao ny volana ndraiky masonao anao ny andra vita raha nataonao anao ny rahiny volagna. Aboko za mahita accent-nao ny volagna tonga sansan anao olo baka antignana ça va. Mendrika aminao ve zandry nandrobatandreo vidiny lavany ny potendreo lavany aminareo savao mety aminao zay maro olo mivolagna aminakazy hoe lalagna ambiloboevoe maro fa komansy tsy aminazy anao boko mivola fa vita tsara lalagna ambiloboevoe maro ndre katadio pra cadre lalagna jiaby fa roso zandry aza magnano Nafiky karaha madamo Maradona koa anao tonga sansan ndre za magnotany anao frère enao tsy haingo dikany hoe son SUN
comme volagna anglais za matoky tsy hainao fa raha nataotaonao fa sy tegna volako aminao nataonao hoe tonga tonga saigny anao am'zay fa raha volagninao sady tsy taviny tsy tsirony ndray fely mahogo 3 jours izy mbola tsy lany fo olika anao mikapokapoko frère valeboka za niova vidiny lavany aminareo igny nandroso fiaignana anao aminareo igny anao koa misy zanaka mianatra ara-dalàgna zanakanao sa misakafo ara-dalàgna anao frère tonga sansan ty antegna ndray tsy nandeha lavitra fa masonao le fahasalavitra isaorako antsika jiaby nitandregny za bon week-end atsika jiaby amin'ny magnaraka koa veloma